Ayela ye bafowethu. Ayela ye bafowethu. Yilaba bafana bekwaita intwana igroove nesigubhu samapantsula. Fakaza. Okay, kanti futhi. Awuyela yes bafowethu. Yile intwana igroove nesigubhu samapantsula. Qala ndakunika leno sithathe kasi wabo. Okay. Jonga, yabona. Yela yes bafowethu. Jo, yabona xa sewugqibile we, ndiyafuna ungena phaa kwi-chorus and then kwezaa ndawo after ntwana zobest, ntwana zama-converse, kivi nje. Ya, nje nje and then kuhambe idlulela phaa phambili. Siye ke. Awuyela yes bafowethu. Yila bafana bekwaita intwana igroove nesigubhu samapantsula. Yila bafana bekwaita intwana igroove. Okay, so Ngicela nje. Okay, kuyigroove. Okay. Awuyela yes bafowethu. Yila bafana bekwaita intwana igroove nesigubhu samapantsula. Sukela kudala siphusha le way. Sukela kudala siphusha le way. Okay. Sukela kudala siphusha le way. 2000 yonke leminyaka gcwala sibuyile 2000. 2000 yonke le Yeah. 2000 yonke leminyaka gcwala sibuyile. Okay. Ayela yes bafowethu. Yila bafana bekwaita intwana igroove nesigubhu samapantsula. Sukela kudala siphusha le way. 2000 gcwala yeminyaka sonke. Ah. Ngincela girl. Ithini okay sukela kudala siphusha le way 2000 yonke leminyaka ya 2000 yonke leminyaka. Awuyela yes bafowethu. Yila bafana bekwaita intwana igroove nesigubhu samapantsula. Sukela kudala siphusha le way. 2000 yonke leminyaka gcwala sibuyile. Awuyela yes bafowethu. Yila bafana bekwaita intwana igroove nesigubhu samapantsula. Sukela kudala Wait, siphusha le way. it's the 2000 kids yonke next leminyaka door. gcwala sibuyile. Shayinyawo pantsu pantsu shayiphatha I'm scared. Kwangena best intwana zama-converse ngiyakutshela see. Kwangena best intwana zama-converse ngiyakutshela. Ha, kwaqhuma i-friction intwana zamadigisi sifikile hayi. Ha, zajampa zadance abafana bama-converse ngempela. Ha, siphakathi eringini abafana bamadigisi sishimila. Hawu jive pantsu pantsu, hawu dansa pantsu pantsu, shaya inyawo pantsu pantsu, shaya iphathu pantsu pantsu, hawu jive pantsu pantsu, hawu dansa pantsu pantsu, shaya inyawo pantsu pantsu, shaya iphathu pantsu pantsu. It's the kids next door. Kwangena best intwana zama-converse ngiyakutshela. Hayi, kwaqhuma i-friction intwana zamadigisi sifikile. Hayi, sajampa zadance abafana bama-converse ngempela. Awu, siphakathi eringini abafana bamadigisi sishimile. Awu, hawu jive pantsu pantsu, hawu dansa pantsu pantsu, shaya inyawo pantsu pantsu, shaya iphathu pantsu pantsu, hawu jive pantsu pantsu, hawu dansa pantsu pantsu, shaya inyawo pantsu pantsu, shaya iphathu pantsu pantsu. Ay, nyawo zami ziyangithanda, ziyangithwala, ziyangibhadala. Ay, hayi noma sengikhathala, ngingumadala, lento ngisazoyishaya. Awu, hawu mina ngiyipantsula, ngiphila isipantsula, ngigqoka isipantsula. Umakhafula, ngiphila namapantsula, siyapantsula, khatsha yamapantsula, omabhavula. Uzosithola ezitolo, uzosithola emakoneni, uzosifica ngezolo, uzosithola ezimokolweni, sibhizi sishaya iphathu, surroundwe ngabantu, kukhala nje izihlangu, sikhalisa nje abantu, thina singamapantsula, siphila isipantsula, sigqoka isipantsula, omakhafula, siphila namapantsula, siyapantsula, culture yamapantsula, omabhavula. Nyawo zami ziyangithanda, ziyangithwala, ziyangibhadala. Ay, hayi noma sengikhathala, ngingumadala, lento ngisazoyishaya. Awu, hawu mina ngiyipantsula, ngiphila isipantsula, ngigqoka isipantsula. Siyapantsula umakhafula, ngiphila namapantsula. Siyapantsula, culture yamapantsula. Omabuff sosithole ezitolo, sosithole emakoneni, sosifica ngezolo, sosithole esimokolweni, sibhizi sishaya ibhathu, surroundwe ngabantu, khala nje ihlanga, sikhalisa nje abantu. Thina singamapantsula, siphila isipantsula, sigqoka isipantsula. Omakhafula siphila namapantsula, siyapantsula, culture yamapantsula. Omabhavula. Bhoqa neyitsarhela, ayiboni isipa sibheke Agcine othi. No. The real pantsula ngeke licashe emakhoneni, bacabanga siphila i-thug life ayi kancane cha. Pantsula limatsha ngomqondo babi ngathi singabo clever amapantsula wakhuthuza ningasiboni sifasa amabheret sigoqa neyitsarhela ayi. Speak freestyle nelingo babi ngathi siringa isitsotsi tali okap enxazeni siphila i-ghetto life cap. Strutelova baba umbona nge-grace. Ah okay iqala pha last road. Yena. Bantu esinqeni yidikhisi nenxa zababa yidikhisi but okay but stamina. Phelelwa ngamandla. That's why ke xa ubhala ivesi fanele uyibhale ngala vocal uzawusebenza ngayo uzokwazi ubona xa ikutya esifubeni. Masiye. Stutelova umbona nge-dress code ngifasa ama-converse head to toe siqoko ntwana yi-Alaska bese ngifasa ithanda kitchen. Bantu esinqeni yidikhisi nenxa zababa yidikhisi but inyathela nge-all star cava siphila iculture sincance kwamahlotwanza amadala oJerry Sikhosana ngishitsha imalami siyilande emuva kosipikiri omahuto jakarumba gcwala. The real pantsula ngeke licashe emakhoneni, bacabanga siphila i-thug life ayi kancane cha. Pantsula limatsha nomqondo babi ngathi singabo clever amapantsula wakhuthuza ningasiboni sifasa amabheret sigoqa neyitsharhela ayi. Speak freestyle nelingo babi ngathi siringa isitsotsi tali okap enxazeni siphila i-ghetto life cha. Strutelova umbona nge-dress code fasa ama-converse head to toe siqoko ntwana ye-Alaska bese ndifasa ithanda kitchen. Bantu esinqeni yidikhisi nenxa zababa yidikhisi but inyathela nge-all star cava siphila iculture sincance kwamahrotmans amadala oJerry Sikhosana ngishitsha imadam siyilande emuva kosipikiri omahuto jakarumba gcwala ayish omababoots ayi umseketheko buka intwana kamjerana yenzisiwe. Kwangeno best intwana zama-converse ngiyakutshela, hayi kwaqhuma i-friction intwana zamadikisi.